beautiful nature in Chichibu, Japan, and different kind of tunnel. Enjoy watching.
first destination here in Chichibu muna kami. Chichibu Dam. See, yan ang din-drive namin. Then duman kami. Then ito yung dam. Nanti yung dam. Ano to? Akizawa Dam. Tingnan natin sa lababa. Beautiful. Onto truck. Yan ang dinaanan namin. Ano? Nandake? Nanti yung lagyan natin sa ano? Hashi no namay. Ropkyo. Rope bridge. 下からほらほら超線あれ乗るの？ズームしなかった。やべえあれ来たら超線からじゃあ行きますよ。ほら超ほらみんなイライラしてあそこ向いてる
です。 Let's go! Let's go!
赤エビがエビを食ってる。揚げたて。高いね。顔もね。エビでかいね。ごぼうはごぼう。ごぼう。Diba? Left and right.